Turum tum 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 tum. Turum tum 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 tum. Ok, nos ta bibu for di Landhuis Brievengat. Caminda cu awe tardi ta bay tin e Jazz Meets Culture. Esey ta titulo di e evento aki cu un djis giratu nos lo bay ta treciendo tur e detayenan tambe pa bo pa loke ta trata Jazz Meets Culture. Esey ta nomber di e evento aki y awe nos ta for di trempan nos ta pendiente mi ta kere un ora pa otro ora kinan nos ta bay haña tur e diferente detayenan ya bo por tuma nota kaba cu tin bas hende cu tey kaba presente aki na Landhuis Brievengat caminda cu nos ta bay trece pa bo herinan e Jazz Meets Culture cu ta bay bira eigenlijk segun mi ta comprende ta Nan di dos aña cu nan ta bay ta organisando e evento aki. Den pasado nan yega di organisa e caba, pero esaki ta bira yori nan e di dos aña cu nan ta bay organisa e evento di Jazz Meets Culture aki. Y logicamente cu nos ta bay trece esaki tambe pa yori nan live for di. Landhuis Brievengat riba e atardi kinan ku ya sol a kuminsá baha kaba. Si ta hopi importante hombre ku sol a kuminsá baha un poko pasobra hoy ta tin manera un hombre un igre di sol aki nan. E idea ta ku den futuro nos a bai sigui trese mas di e eventonan bibo kinan tambe pa bo for di diferente sitionan manera ya nos hasi por ehempel djabièrnè ku ta tras di lominan ku tabatin e konferensia di prensa tambe pa loke ta trata presentashon di Próximamente aki na Kòrsou e grupo Extra ku lo bai tei aki na Kòrsou próximamente pa nan presentashon. Bo por sigui tur kos via di nos kanal di YouTube. Einan bo por sigui orinan tambe tur e diferente detayenan òf tur e loke ku ta sosodiendo aki na Landhuis Brievengat. Ya nos a tuma nota kaba ku moveshonnan a kuminsá einan tambe. Pa loke ta trata e parti, nos por laga bo tira un bista tambe riba e parti di, bo yami, bo yami ku escenario, pero kaminda ku treinen ta bai sinta un djis aki ratu. Esaki ta e fachada pues di Landhuis Brievengat. Un djis aki ratu treinen ta bai sinta akinan pa dje forma nan duna bo tur detaye tambe riba Jazz Meets Culture. Nos ta bibi direkto pues for di Landhuis Brievengat. Nos a tuma nota tambe di presensia di un kantidat di. Persona tantu di prensa komo personanan ku te akinan komo invitado of komo sponsor ku tambe ta partisipando na e evento. Bo mes por tuma nota di algun persona di prensa ku nos a tuma nota di dje pero nos a tuma nota tambe di entre otro representantenan di CTB ku ta ei presente. Meskos tambe nos a tuma nota di. Entre otro algun representante cultural, nan mi yama nan asini. Mira Shurean di Pieternella cu ta presente akinan pa dje forma nan nos no sa ainda kico su rol ta bay bira. Di tur manera nos ta pendiente un djis pa haya tur e detayenan tambe riba e evento akinan. Mi a comprende cu ta bay bira un evento den cua ta bay duna oportunidad na e hobennan, asina ku sa duna oportunidat na hobennan pa dje forma nan nan por desaroyá nan talento di tantu talento musikal komo di baile tambe no. Esei ta e idea pues di e Jazz Meets Culture ku awe ta tumando lugá aki na Landhuis Brievengat. Mi ta kere no ta falta mashá pa nos bai haña yorinan tambe. E apertura di Jazz Meets Culture ku nos ta tresiendo pa bo awe riba e atardi akinan live via di nos kanal di YouTube manera nos ta bai sigui hasi den futuro tambe. Esei ta e idea pues ku den futuro nos ta bai sigui duna bo tambe mas di e tipo di eventonan akinan ku ta tuma luga entre otro manera nos a anuncia caba dia sinku di mei of bon nos a anuncia nos a trece tambe e ta riba e canal di YouTube tambe cu dia sinku di mei proximo ta bay tin pues presentacion aki na Corsou di e grupo Extra. Ku tin e famoso M'Emborracharé pegá einan, anto nan ta esnan ku dia sinku di mei ta bai ta presentá den di PWFC. Ora ki nan nos ta bai anunsiá òf bo nos ta bai haña anunsio anto mas bien di otro evento ku ta bai tuma lugá den luna di yüni. Esei mi por kuminsá bisa bo, pero nos ta pendiente pa ora ku e konferensia di prensa start e ora nan nan mes duna tur detaye tambe riba loke ku ta bai tuma lugá pues pa loke ta Jazz Meets Culture. Nos ta na cuarto pasa, bon casi cuarto pasa di seis mientras cu nos ta pendiente pa un ora pa otro horinan tambe start cu e conferencia di prensa wetari. Nos a tuma nota tambe di presencia di un cantidad di representante di instancianan gubernamental cu ta akinan presente. Hendenan di Massive tambe ta ei presente. Nos a tuma nota di algun artista tambe. Mi a mira Rey tambe ta cana rond aki. Rey di Jansen, Rey Laufer tambe ta cana rond aki. Ki men di algun hende tambe na pañanan cultural. Pero ok, un djis aki ratu ora cu tur cos bay on, ora nan bo ta haña tur e detayenan tambe riba e evento akinan cu ta bay tuma lugar proximamente, pues Jazz Meets Culture. Esey ta titulo di e evento. Y loke tambe mi por cuminsa na anuncia bo ta cu un di e headliner na manera nan ta yama asi na mi no sa con mi por bisa headliner pero Dennis Alse Orchestra ta entre otro figura den e Jazz Meets Culture aki nan ta bay bira interesante pa scucha ori nan ta con e cos ta bay bira precies pa loke ta trata Jazz Meets Culture. Anso tuma nota cu algun di e representantenan cu Lo hiba palabra bay tardi a cuminsa sinta caba pa dje forminan nos haña tur detaye pues riba e evento aki Jazz Meets Culture. Bon, mientras cu nos ta pendiente, si, nos ta pendiente pa E apertura oficial ora nan pa nan start oficial laga nos pone algo di musica tur esten cu nos ta pendiendo djis manera nan start ora nan nos ta drenta tambe for di Landhuis Brievengat. For di Cerri Wama bo nasementu ba bautisa ya nomber Patria bo historia ta di un piedra valioso Canto di gai turmenta trupial cu su melodia Patria bo ta spierta riba colonan di bida Forja leunan a yega, bira parti nos historia, di tur gremio sta Xabi forma un patria bunita. Pais, mi ta clama bo pais, mi ta adora bo pais, mi ta defende bo pais, mi ta stima bo. Bo historia ta conta, bo lengua y pueblo ta proba, patria bo inmenso valor, bo laudabel grandeza. Patria stima. Semper lo mi defende mi patria Corsou, mi ta alza mi voz, mi ta canta, patria. Bon, nos a tuma nota cu ya caba practicamente tur hende ta na mesa pa dje forma nan. Nos ban haña e. Sí. Tur kos ta kla pa nos ban skucha e konferensia di prensa pa loke ta trata awe tardi Jazz Meets Culture aki na Landhuis Brievengat. Sí, ta bezig ta chèk aki. Nos ta bibi direkto for di Land. Bon tardi, bon bini na tur miembro di prensa i tambe Tur personanan ku ta sinta na awor aki na mesa. Mi nòmber ta Suparmi Gulu i awe tardi nos a invitá boso akinan pasobra nos ta bai duna inisio na un proyekto masha bunita mes yamá Jazz Meets Cultures. Jazz Meets Cultures ta un evento ku a keda organisá pa promé bia na aña 2011 na Landhuis Klein Santa Martha kaminda e propósito prinsipal tabata pa. Huntu trese e jazz i tur e ritmonan kultural di nos huntu den un konsierto. I esei e aña aki tambe nos ta ripitié dia 23 di yüni 2018. Pero naturalmente pa splika mas di lokual ku nos e Jazz Meets Culture aki ta para p'e, nos tin diferente persona na mesa, entre otro nos tin señora Denise Maltida, Matilda, ken ta kende ta presidente di Fundashon Jazz Meets Cultures, ku ta bai duna nos un splikashon di kiko Jazz Meets Cultures ta para p'e. Denise Matilda. Bon tardi, miembronan di prensa y sobra. Sí. Bon tardi, miembronan di prensa y tambe tur demas invitado. Di mi parti tambe un bon bini na boso tur. Bon, Fundacion Jazz Meets Cultures a wordo funda cu e meta noble pa yuda hobennan cu cu tin talentonan musical of di baile, etc. Pa nan por, con ta bisa, progresa den nan talentonan. Anto e fundraising aki cu nos ta organisando dia 23 di juni ta pa nos crea e fondonan of haya e fondonan pa nos por yuda e hobennan aki. Danki, Denise. Seguidamente nos ta pasa palabra pa señor Dennis Alse, kende ta bai ta enkargá ku henter e organisashon musikalmente pa loke ta trata e di dos edishon di Jazz Meets Cultures. Señor Dennis Alse. Bon tardi. Manera den 2011 nos a hasiele kaba e Jazz Meets Cultures na Santa Marta. Anto e tabata un éksito e tempu ei. Awor aki nos ta bai hasiele atrobe ku otro artistanan i e bedoeling ta ku e músika, manera nos músika di nos kultura, nos ta bai meskla huntu ku e jazz unda mi big band ta bai sòru pa esei. Esei ta eigenlijk e fushon ku lo tuma lugá. Yes, masha danki, Dennis. I naturalmente si bo tene Jazz Meets Culture bo ke sa presis kiko esaki ta enserá. Na promé lugá, e aña aki Jazz Meets Culture tin un line-up bastante amplio i e line-up aki ta konsistí únikamente di artistanan lokal. Pues durante di e Jazz Meets Culture aki nos artistanan lokal ta bai mustra nan talento i kon nos por inkorporá diferente di e músikanan, e ritmonan lokal di nos kultura huntu ku jazz. Mi ta menshoná algun artista ku lo ta den e line-up dia 23 di yüni awor i naturalmente nos no por divulgá tur kos, pero mi ta bai menshoná algun di nan. Entre otro, naturalmente tambe bo tin e kanshon ku ta e kanshon e ta bisa e kanshon prinsipal di e evento aki ku ta Hende Drechi, un kanshon ku nos tur konosé, esei tambe nos lo por bai skucha e dia aki. Pero entre otro den artistanan nos lo tin Reinier Lijfrock, nos tin Grupo Comper, Grupo Trinchera, Nos tin Amy Felicia ku nos ta honra su presensia tambe awe. Nos tin Dennis Alse ku su big band. Naturalmente e ta bai akompañá di tur e artistanan aki ku e inkorporashon tambe di e jazz den e ritmonan lokal. Nos tin Kantadó Mayó, diferente di Kantadó Mayó nos ta bai dos aña bini bèk. Nos tin Uprising Reggae Band. Tambe ku ta presentá e dia aki. Nos tin presentashon di Raynor Laufer ku tambe nos ta honra su presensia awe tardi. Churik Virgini, algun rei di tumba tambe nos lo tin ku ta inkorporá na mus e ritmo di tumba aki den ku jazz. Nos tin Ivan Balfour i nos tin Amos Valentin, Dennis Aus i Big Band pa menshoná algun di nan i e ritmonan ku nos ta bai meskla e ora ei pasobra bo a skucha nòmber di e kantante pero no nesesariamente e kantante aki ta bai interpretá loke e sa interpretá normalmente. Pero e musik género di músika ku lo zona durante e anochi aki 23 di yüni 2018 ta entre ocho entre otro Si Madam, Tambú. Tumba, Sehu, Reggae, Kizomba y Urban Music, tur esakinan ta wordo incorpora hunto cu e ritmo di jazz. Kiermen ta algo sumamente interesante, p'esnan cu a experiencia caba na aña 2001 sa mas o menos di kico nos ta papiando di dje. Mi ta pasa palabra tambe pasobra pa tur evento pa nan bira posibel, bo tin mester di hende pa confia den bo y yuda bo pa yuda cristalisa bo evento y den den evento aki tampoco esey no ta den duda y nos ta gradici pa confiansa CTB Janine de Windt y mesora mi ta pasa palabra p'e tambe. Señora Janine de Windt. Bon tardi tur hende presente y manera juffrouw a cabi bisa berdad como Oficina di Turismo di Corsou y nos ke pone Kòrsou ku e diversidat ku e tin akinana nos ke pone riba e stage of the Caribbean. Dus nos ta hopi kontentu ku sorto eventonan asina aki i tambe ku ta inkorporá nos hendenan lokal, ku no ta otro bandanan djafó ta bini pero nos hendenan lokal. Nos ta bai invitá nos turistanan bini bin eksperensiá kiko nos mes ta hasi ku nos músika. Nos ta para tras di nos músika di kultura akinan, nos ta para tras di nos kuminda, nos historia. Anto tur eseinan, e kombinashon ei ta lokual ku Ofisina di Turismo ke trese na e turistanan i nos ta bai hasi un bon merkadeo. Jammer ku ta dos luna so nos tin, mi ta spera ku pa otro aña nos tin un tiki mas tempu ku nos ta bai hasi un bon merkadeo pa trese esaki andeman pa nan sa ku hey bini Kòrsou, bin eksperensiá den Un landhuis ku ta algu históriko atrobe kultural ya pa bin eksperensiá akinanan serka nos. I mi kier a gradisí bosan pa bin ku e ideanan pa nos por pone men nos ta bisa Kòrsou riba e stage of the Caribbean akinan nos tin hopi diversidat. Danki. Danki na señora Janine de Windt. I nos ta pasa palabra pa nos siguiente sponsor ku ta Massive ku lo perkurá pa e parti tékniko, Jamie Loanju. Bon tardi tur hende. Pa nos ta un honor pa dun mei ku e aktividat aki. Semper mi a bisa komo Massive nos ta mira ku Kòrsou tin masha hopi mes talento di musikal na Kòrsou i nos semper ke dun mei na un aktividat unda nos por demostrá e talento ku nos tin na Kòrsou pa asina mundialmente nan por mira via social media y tur otro medianan ki nos tin, pasobra no ta sport so nos tin, nos tin hopi musica tambe. Masha danki señor Jemy. Naturalmente pa ora bo tin un evento asina aki cu diferente artista y diferente banda cu ta presenta, loke ta importante pa bo tin union den e diversidad ey. Y p'esey awe nos ta yama bon bini tambe na señor Alex Molina, kende ta representante di e musiconan cu ta presenta e dia aki. Señor Alex Molina. Un felis felis atardi. Berdad ta, na mi pisa esaki 2011 nos tabata tin e experiencia Komo un di artistanan músiko ku a biba ku henter e inisio di e proyekto aki, mi ke mi a mira e lista i skuchando tambe wei nan ta ripitié, mi ta bisa danki pasobra boso komo organisashon ta kòrda riba tantu e hóben komo e hóben adulto i mas aun riba tur e músika, tur e ritmonan ku tin kaminda ku diariamente Nos komo músiko, artista ta trese pa e pueblo di Kòrsou. Sumamente kontentu, orguyoso i sa ku di kada un di artistanan nos lo sa di demostrá i mustra pueblo di Kòrsou ku huntu ku jazz, ku e ritmonan ya menshoná, lo bai sali unu sigur hopi bunita pa e sun anochi ei. Masha danki na señora Alex Molina y tambe den cuadro di e evento aki Jazz Meets Cultures nos ta pensa riba maneranan inovativo con bo riba e trendsnan di ultimo di ultimo momento y con pa bo por sigui inova y pa bo crece un evento y pa esaki nos tin señor Gatim Cabara di Tickets Caribbean cu ta bay duna nos un splicacion di con abo por cumpra bo ticket pa e event aki online. Señor Getty. Masha danki. Bon tardi tur hende, miembronan di prensa. Sí, nos tin, nos ta hopi honrá ku nos por partisipá den e evento aki. Un di e kosnan ku a yama hopi nos atenshon ta e idea ku nos por fusioná loke ta e elementonan di jazz huntu ku ritmonan lokal di akinan na Kòrsou. Keme esei a hala hopi nos atenshon, anto nos di, bon, esei ta un eksperimento ku mester por kompartí ku resto di mundu. Anto einan un tiki loke nos ta hasi mi ta kere por yuda ku push e evento a nivel internashonal. Mene Juffrouw Janine a splika nan ta CTB ta bai hasi e promoshon pa pa posishoná e evento den merkadonan internashonal. Nos den e sentido ta bai duna e oportunidat ku un una bes e e propaganda òf e nota di prensa sali internashonalmente por tin un link kaminda hende por hasi klik anto bai na e website kaminda nan por kumpra nan karchinan. Mi sa si algun di bosonan ta kòrda Tickets Caribbean nos a gestioná tur e benta di pa karchinan di festival di tumba den e aña aki. Esei a bai hopi bon. Nos ta hopi kontentu ku e resultadonan ku nos a tene. Loke nos a riba ta un evento kultural obviamente di Kòrsou. Loke nos a mira si ku ta tin interes ku a bin fe fe Hulanda pa kumpra karchi online pa por bin un evento asina. I nos ta kere tin sierto merkadonan ku lo lo tin hopi interes pa un evento mene Jazz Meets Cultures ku tambe lo kumpra nan karchinan online. Pa kumpra e karchinan online ta fásil, tin ku bishitá e website di Tickets Caribbean ku ta www punt ticketscaribbean dòt com. Einan bosan por selekshoná e evento, anto den dos tres stap por kumpra e karchinan. Ku e online ticket, ora bo haña e email ku bo ticket digital, bo ta yega na porta kaminda nos ta scan e karchi, anto nos ta check ID, anto ku esei por aksedé na na e evento. I bon, nos ta deseá e promotornan tur éksito ku e evento. Mi ta spera e éksito tin e evento lo tin hopi éksito dikon ya e ta un kos mas ku nos ta hasi pa resaltá e kultura di Kòrsou, anto e eventonan, anto mene Shanine ta bisa, Set Kòrsou komo the stage of the Caribbean. Go for it. Danki. Masha masha danki señor Gatin Cabara. Nos ta honra presencia tambe di un artista mas cu ta den nos line up, Rashid Felida. Danki pa bo presencia awe tardi. Y naturalmente manera mi a bisa na inicio di nos rueda di prensa di awe pa bo haci un evento asina ki posibel, bo tin mester di sosten di algun persona, bo tin mester di sosten di un i tur ku por sostené bo i nos ta yama tambe danki pa e sponsornan ku nos tin den kontenta for di awor ku ta Landhuis Brievengat, Curaçao Tourism Board, CTB, Massive, Tickets Caribbean, Aqualectra, Curaçaose Wegenbouwmaatschappij. Esaki ta e sponsornan ku e evento aki por konta kuné te ainda. Awor i m'a menshoná Landhuis Brievengat, mi ta sinti mi mi mes persona ku ta sinti mi asina dushi di ta akinan. E lugá aki ta trese asina tantu rekuerdo bunita den nos memoria. Pues akinan tambe e Curaçao Jazz Meets Culture lo tuma lugá dia 23 di yüni awor. Pa bo karchi únikamente 55 florin. Bo tin bo karchi pa e magno evento aki ku nos e ta magno anke hopi biaha hende ta bisa magno ora tin artistanan internashonal pero kada un di artistanan lokal aki ku nos tin den e line up ta artistanan ku ta sa di duna kátedra di presentashon kada momento ku nan subi riba esenario. Pa bo karchi, bibip 24 uur uit de muur i mensens caminada. Si bo ta interesá den un karchi pa e sekshon di VIP, bo por yama Anaïs Visser na sinku djes tres, 28 41 pa bo karchi di VIP. Entrante awe ya karchinan ta na e diferente takiyanan di benta. Otro siman, dia sinku di mei, nos lo tin e line-up pa nos lo tin e gimmick, sorry, pa loke ta trata e evento aki. Nos lo anuncia riba nos paginanan social, entre otro Facebook, dus si bo no a like ainda, like nos Facebook page Jazz Meets Cultures, pa bo por keda tambe na la altura di tur e gimmicknan cu nos lo bay tin den cuadro di e evento aki. Y si bo ta den trend di Instagram, abo no ta usa Facebook, riba Instagram tambe bo por follow nos pa bo ta keda na altura di tur e trendsnan pa loke ta trata e evento aki. Mi ta menciona e line-up atrobe pasobra pa esnan cu no por a scucha of cu a yega un tiki laat. Pa loke ta trata dia 23 di yüni awor aki na Landhuis Brievengat e line up lokal pa loke ta trata di dos edishon di Jazz Meets Culture. Nos tin den género urbano MC Chris Trek, nos tin género Simadam, Grupo Compare, Género di tambú, nos tin grupo Trinchera, nos tin Amy, Amy Felicia ku su kizombanan, nos tin grupo Rítmiko Sablika ku ta interpretá algun seú, nos tin nos kantadónan mayó, kantadó mayó di aña pasá i tambe kantadó mayó aktual, nos tin presentashon di Ray Lauffer, Jurek Virginie. Nos tin presentashon di Amos Valentin, Ivan Belfort, nos tin presentashon di diferente ex rei di tumba tambe i tumbanan sumamente popular tambe pa loke ta trata e aña aki i e aña pasá. Pues esei ta algun kos di line up. Loke sí mi por bisa ku e géneronan lokal ku ta konosí den nos kultura tur ta bon representá. Son montuno, kizomba, ritmo kombiná, tambú, tumba, tur lo ta bon representá durante di e Jazz Meets Culture i naturalmente loke ta hasiel diferente ta e inkorporashon di jazz den tur e músika kulturalnan aki. Pues, nos ta pasa awor aki pa un ronda di pregunta pa personanan ku tin pregunta, nan por hasi pregunta i e persona konserní lo por kontestá. Ken tin pregunta? Niun pregunta? Pues mi ta kere tur kos tabata kla i raspá, manera nos ta bisa na bon papiamentu. I no ta keda mi nada mas di hasi un invitashon kordial na bosonan pa buska boso karchi na e puntonan di benta, 24 uur uit de Meer, Mensens Caminada i Bibib. I pa bo VIP bo por yama Anaïs Vissers na sinku diestres, binti ocho, kuarenta i unu. Nos ta gradisí boso kada un pa boso presensia awe tardi. No bai ainda, nos tin algu di kome, nos tin algu di bebe, nos por kòmbersá. Si bo tin kualke pregunta tambe no duda di aserká mi pa esei. Nos ta yama danki tambe atrobe na nos sponsornan Landhuis Brievengat, CTB, Massive, Tickets Caribbean, Aqualectra i Curaçao Wegenbouwmaatschappij i tambe na representante di músikonan señor Molina i tambe na Denise ku ta presidente di Fundashon Jazz Meets Cultures. Masha danki. Ah, no, sorry, koe kome, importante, kon nos por olbida koe kome. General Catering tambe masha danki mes pa e sa pasa palunan sukulento ku nos ta bai disfruta di dje awor aki. Kòrda no bai ainda, tuma bo koe kome, tuma bo koe bebe, laga nos chit chat un ratu, anto Despues nos por bai. Danki. Ok. Esey pues ta e ambiente aki na Landhuis Brievengat pa loke ta trata e conferencia di prensa que acaba di tuma lugar. Caminda anuncia rinan tambe un line-up basta extenso cu nos ta bay duna bo mas detaye riba dje un bekinan pa loke ta diferente artistanan cu ta bay tey tambe den e Jazz Meets Culture diferente artista conoci tambe no Amy Nia Feliz entre otro ma mira Gilmar Freitas tambe ma mira Sablika hendenan di Sablika tambe cu tey presente ma mira Ray Laufer tambe Ku ta ei presente ke men di nos hasi menshon hoy tambe of nan hasi menshon hoy tambe di Rashid Felida ku tambe ta bai ta ei presente ke men di ta basta un par di hende ku ta ei presente pa dje forminan dia 23 di juni mi a bisando mi ta bisando e fecha bon ho mi meta meta manera bezig te chèk no Ta bai tin pues e jazz meets culture. Y en cuanto sucediendo por ahí hoy no bisa yo. Pero bon, di tur manera nos a duna un bista pues di inter ambiente ku tin pues aki na Landhuis Brievengat camino nos ta. Ne momento na aquí mas bien ta eigenlijk un tiki e mengelmento ta tomando lugar. Que ben di un swak si si ahora na bota un bista pues di e mengelmento ku tin Pa loke ta Jazz Meets Culture ku próksimamente ta bai tuma lugá. Den e dianan ku ta bai sigui lógikamente nos ta bai duna bo mas detaye tambe bo por skucha tur kos pa loke ta trata e gran evento akinan ku tin un line-up basta ekstenso di nos artistanan lokal i nan ta bai ta presentando erinan tambe un poko den un otro un estilo nan mi yama asina pa loke ta trata e género di músika jazz. Shonan, dje forma ki nan nos a trese bo tambe e konferensia di prensa awe. Bibo direkto for di Ande no bisa wak no. Si no se bai dal un beter tambe. Se bai dal un beter ki no. Si. Nos ta dal un betro, nos ta dal un betro. Nos ta recibe conferencia di prensa bibi directo for di Landhuis Brievengat. Keda pendiente pues pasobra bo ta bay mas detaye tambe den e dianan cu ta sigui pa loke ta trata e bunita evento akinan di Jazz Meets Culture. Ta otro mas di e eventonan bibu ku nos ta trese pa bo. Próximamente nos ta bai tin mas di e diferente eventonan akinan ku nos lo bai ta tresiendo pa bo. Erinan ke men di keda pendiente i bo por sigui tur kos tambe via di Morgan Online Radio ku ya ta sonando kaba. Nos tin un programashon di prueba ku ya ta sonando kaba. Pasa un dushi siman pasobra awe ta djaluna, anto keda pendiente pa asina tin algu mas nos ta bin bek pa bo pa loke ta Morgan Online. Te wero! For di Cerri Wama bo nasementu ba bautisa ya nomber Patria bo historia ta di un piedra valioso Canto di gai turmenta trupial cu su melodia Patria bo ta spierta riba colonan di bida I forja leunan a yega bira parti nos historia Di tur gremio sta jabi forma un patria bunita. Pais, mi ta clama bo pais, mi ta adora bo pais, mi ta defende bo pais, mi ta stima bo. Bo historia ta conta, bo lengua y pueblo ta proba, patria bo inmenso valor, bo laudabel grandeza. Patria stima. Semper lo mi defende mi patria Corsou, mi ta alsa mi voz, mi ta canta, patria mi honor. Patria stima. Cada yu cu bo pari, cada bida cu bo na, tur ta carga bo himno, bo escudo y bo.